Fadóin ar bhí trí colú an. Finigus an tanam a bhí ar. Thula sé faoin mradán dríochtúil an Bradán Feasa. Dúrú go mbeidh gach fis ag an duine a bhláisiú feol an mradán. Cá finigus go leor am a gíoscaireacht. Ag an am céin a bhí buacail óg a bannam fion a glór múntróra. Thucaigh sé fannach le finigus chun fóla mhaith. Lá amháin bhí finigus ag ístruach agus rug sé ar Bradán Feasa. Bhí riméidir inagus. Las finigus agus fion tine gun an Bradán a cócrom. Dúirdí finigus fion súil géir a cuineáil ar an mradán. Dúirí finigus le haid isce. Rééis tam an tháinig fion spúigh beag ar cracin an Bradán. Ní raibh sé géire go mbeidh farrag ar inagus. Mar sin ina sé bhíocht an spúach a bhrú síos lena ardó. Bhí an Bradán ionta agus dóigh sé a ardó. Có sé tódach díogaisteach ina bheith chun an pein a dheidú. Tháinig finigus arás ó an tubair agus tháinig sé cuman nua ar dhion. Ar tú an Bradán? Ar sa finigus go crosta. Ní ré! Ach fras mé é. Cur mé má ordog ag go bheith. Ní rah finigus peochsásta leis sin. Dá fion suas mar léach láidir cliste agus mar ceanara ar na fianna. Agus go deireadh hill nuair theastaí aon eolas mhaith chuir sé ordog ina bhéal.